martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami mahatam na badiyay. Homa na manguka roha doho pikiran nami di bagasan toddim toddi parbadia. Asa takas sutangiho kami jala takas huatu sihami hatam na badiyay. Amin. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata turpuk jamita dihita minggu napasia hodung Trinitatis imana tersurat di buku sada Petrus bidu 2 mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 pitu. Tapai huti hukma di rohatta songonom ma didok. Sioromon dohot si ulahonan. Aleak kahaholongan huapoi mahamu songon akapai solat jala halak dagang. Orpamu ma akahisap-hisap ni rohasibu namaralo dopak partodion. Marparangin adenggam mahamu di tonga-tonga ni akaperbegu. Asa ia adong napahata-hatau kamu songon akaparjahat gabe dipasangap nasida debata diari par nuluhani dung diida denggani ulauna. Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan ni hajol maun ala ni Tuhani nang maradopon raja parhuaso pergijang. Nang maradopon panguhum akan nasinuru mamisang akasibahin na jahat alai mamuji ia siula na denggan. Ayo dolomo ni rohani debata naing ma marhite sian ulaon na denggan popo memuna ha otoon ni halang na hurang roha. Ay akanang malua dohamu alai unang ma pinake haluaw ni mangodingi hajahaton songon na poso ni debata matahe. Marhapatunom mahamu tu sasude haholo ngima akadongan habiari ma debata pasangap ma raja. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata buasa di bolokoko di si sampai. Dang di jahaho tulisani jangan buang sampah di sini. Ninna sahala ma tudonganna. Dengan santainya dia lusi dongan naima. Aidang dibotoho aturan dibuat untuk dilanggar. Dungi mekelekel mana sidana dua huhut mangauhon natutudo ya aka aturani sio-sio doi. Bohado heado songoni pengalaman muna bahkan molo jujur hita olo dora hita pe dohok madok songoni. Hape molo tabai sada aturan dungi dilau sidongan soi nama sogoni rohata. Buasa molo halak mabahen las rohata mangalausi. Alai molo hita mabahen aturan dungi dilau sidongan gabe muruk kita buasa ate. Totu dakya aturan dibahen untuk dilausi manang diose. Jala ido nanaing odol honon ni turpuk jamita ditikion. Huria na hinaholongan ni Tuhata surat sada Petrus disuraton to akan aporsea na mengadupi hamaulon. Mangulu jala mangula nasida di tonga-tonga ni naso sa ugamo dohot nasida. Nasida minoritas na jot-jot mangai pangarupaon baik sian dongan na humaliang nang sian akapanggonggomi. Laho patoguhon huhut margogoy ho kaporseon nasida di situasi na doki ditongos ma suraton tu nasida. Sada sian ragam ni soso-soso nama cai arga ima asa gabe tiruan nasida
di aka ulaw na denggan tu humaliang nasida naso manada Kristus. Udut tu somma muse jamitata sadarion. Atong dia ma sigur honotta jala si ula honotta siya turpuk jamitaon. Naparjolo uduk maradopon nasa uhum raja ng panguhum. Boy taida di ayat 10 tolu sahatu ayat 14. Dipukka do turpukon marhite hata uduk. Tu ise manang tua hita didok asa uduk. Disosohon asa uduk kita tu nasa uhum. Tu raja ng panguhum. Marhite ayat 10 tolu sahatu 14 takas taat tusi. Dang sitok kape aturan na pinajongjong ni panguhum dohot pamaretta talausi. Balik sado na sitong ima ikon uduk dohita si ula aka uhum nang aturan mahita. Uhum dohot aturan dipajongjong laho madjamotton manguluta asa maratur jala mardame. Tuhadengga noddo molo dipajongjong aturan dohot uhum. Suang songoni aka panggonggomi pamaretta ng panguhum. Nasida pe dipabakit dang asa marlomo-lomo huhut mangahut tu diri. Alai asa mangaraduti hademahon doho hadameon do. Alani i doho do ng panggonggomi pamaretta ng panguhum ikon uduk tu uhum. Dang si idabohi aka uhum manang aturani. Aturan manang uhum mangihot sude jolma. Baik panggonggomi ng rakyat. Buhahita sa lilingon aka na uduk tu aturan dohita manang nasomal mangalausi. So tungdo las rohatta molo mangalausi uhum ay maralo doi tu hata ni debata. Diajar hot tu hita sadarion asa uduk mahita tu uhum nang tu panguhum tu aturan nang panggonggomi. Buasa ikon uduk kita tapi hutihu mamuse bagian napaduahon. Napaduahon diodol hot diturpukon. Mamisang si bahen na jahat alai mamuji si ula na dinggan. Ima na boy taida di ayat 10. Buasa ikon uduk kita tu uhum manang tu aturan. Buasa ikon uduk kita tu panguhum dohot tu panggonggomi. Alusna takas di ayat 14b. Ima ala mamisang si bahen na jahat do uhum nang panguhum. Jala mamuji si ula na dinggan do uhum nang panguhumi. Sipata memang dang cocok uhum manang aturan itu pikirata. Alai dang pikirata ukuranna. Ay sipata sadar so sadar hita say ditait pikirata do hita asa tu parutungan niyan nang peharugian didongan. Sipata pikirata mangajari hita asa holam majaloma alai dang olo mangalehon. Holan hak manian dang adong kewajiban. Hape molo songoni perselisian perbedaan dohot hagaorod do namasa. Jadi ikon hamalete honotta do aka uhum dohot aturan na dibahid di negara. Dipunguan marga parsahu taon dihuria manang didia pe ala terjumi asa akan nadenggat do namasa jala do aka najat. Huria na hinaholongan nito hatta alani ido molo najat di ula jolma sogodoro hatta marnida atura dot uhum dohok panggonggomi ala dipicang jala di uhum nasida. Alai molo sitong do dibahin na denggan tuhita pasti ma dang sogoro hatta mida uhum dohot aka panguhum baliksa akasiula na denggan pasti do uduk
nasida tu atura dohot uhum dohot panguhum. Somal songon na taguruhon ujuda danak marhitehatani napistar. Berani karena benar, takut karena salah. Masuk horong na dia do hita kamanginang nang hita saluhutna. Huria na inaholongan nito hatta olodora suku-sukur rohata. Bohamolo adong uhum na so mga linggomi sibahin na denggan. Bohamolo adong panguhum na mga linggomi sibahin na jahat. Jala manusay sibahin na denggan. Moloon at tong boy mataalo. Di aka na so hobar tu esensina dang rikot uduk kita. Ido na niodolhon di poin na patuluhonon. Ima na madok tu hita uduk alani Tuhani. Ima na dia 10 tului. Hauduhon tu uhum manang aturan, dohot hauduhon tu panggonggomi, dang hauduhon na membabi buta, manang naso kritis, dada hauduhon na mutlak, takas dikunci di turpuk tahun. Hauduhon ni akana porsea ima, hauduhon ala di bagasat Tuhani. Dia do lapatan ni molo sohobar tuhatani debata, molo maralo tu hasitongan, molo so diodingi siula na denggan, molo so dipicang siula jahaton, bui masalah Kristen dang uduk. Batas hauduhota songon natar surat di ulaun ni apostel 5 ayat 20 sia nama dok. Ikon oload doiba di debata asa dijolma. Lapatanna molo uduk kita tu uhum do panguhum songo dalata uduk tu debata boy doi ala tarajumi nasida ula-ula ni debata majaga hokadameon dohot hanguluan. Boy taida di rombi de 10 tolu. Molo hau duhota songo dalata uduk tu debata dang beta ulahon holan molo di ida halak. Adong do jolma uduk tu aturan molo di ida halak ala mebiar hadapotan. Isarana merhelm aka pengendara sepeda motor dan asa terlindungi si majujungna. Asa selamat ibana atik masa naso hina lomohon. Gudang dojol mamar helm hola nasa unang ditakup polisi. Da Suhardo on ay molo tapake helm asa hita do na selamat. Jadi taulah ma aka aturan. Uduk mahita tu panggonggomi dang asa unang hadapota melanggar alai songo dalata uduk tu debata ima dalata majamoton hanguluan naung di basa-basa debata tu hita lau sodo hatarida anna naung malua hita sian parhatubanon songon na tahalason sedarion hari ulang tahun kemerdekaan ni negara ta napa 80 tahun 80 tahun nasalpu di parhatuban bangsona asing dope hita alai ditikion nung ngagabe negara jala bangsona merdeka na malua hita alani i mangulu mahita khobar tu haluaun nang tajakon di bagasan haudukon tu aturan negara nang uhum ni pamaritata songon hauduhota tu debata. Hita nunga di palua debata di bagasan Yesus Kristus sian parhatubanon ni dosa dohot sibolis alai unang bemulak kita tungulu ni akahatuban akan ang pinalua do hita songon natar surat di ayat 10 ay akan ang malua do hamu alani i di bagasan hauduhot tu debata taulahom mauhum doho aturan jala uduk mahita tu pamareta nasi tong mangulahon ulahon na. Huria na hinaholongan nito hatta na parpudi ma si parsiajarata siya turpuk jami taon ima bagian na paupaton. Diodol hot tuhita tarjo mangulahon ulahon na dinggan dohot holong ima naboy tayo dari ayat 15 dohot 17. Mangulu jala mangula di tonga-tonga ni akan aso manada Kristus dang murah.
sadatang tangan na balgadoy, dicurigai, jala dipasiyak-siyak, alay, dang jadi madele, jala menyerah halak na porsia. Sada dalam majamitai akan naso manada Kristus ima marhite ngolu nagabe sitiruan ni aka ulaun na denggan jala mangulah kolong dang jadi baloson najat alo ni najat naung di ay nasida ala ni haporsion nasida. Nunga jumolo Jesus manaon na tinaon ni si jalo surat sada Petruson mo nang dotu hatta jala ima tiruan na sida nang dihita molo marsitutu hita manghutok Kristus ihutonon tama bogas na naso mangalo najat alo ni najat halay baliksa toktong mangulahon na dinggan dohot holong huria na hinaholongan nito hatta buha iya hita olo dehita toktong mangulahon na denggan manang didia pehita mangula manang tuise pehita marsaur ay adong dojolma burju alay holan tu jolma tertentu hape dang songoni napingan nangido ni turpukon pasiding najat mangulahon na denggan ido ngolu ni naporsea ido ngolu ni aka naung mangalo haluaon sian Tuhan Yesus aka ise may ima hamu au nang hita sude nama bege jami taon atong saurdo ma pangalahota songon naniodolhon ni turpuk jami tatta sadarion hasatalehon hanguluan tu na sosak nguluna jala haluaon tu aka naung patut paluaon tapalua madongatta siap prakatubanon ala nunga jumolo hita di palua debata i madalatta mangulahon na denggan tu akan nasusa nang tu sude halak hola sada dosi ulaon ni halak Kristen mangulahon ulaon na denggan huhut pasidikon ulaon najat marhite na mangulahon uhum doho aturan na tinotopon ni pamaretata. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debaca Jehovah amanami naung papatar ho katam na badiai tutonga-tonga nami. Mauliate Tuhan ala naung diluas sohami mangulu hobar tulomo ni roham di pelua hohami Tuhan sian parhatubanan urupi jala pargugoy mahami asa uduk hami holat tuho mangulahon na dinggan saliling dingulu nami. Amin.